Halo Sobat Project, jumpa lagi dengan saya Yunus di channel YouTube Detektif Project. Kali ini kita akan membuat kapal otok-otok dengan double kabin dan 4 knalpot. Bagaimana bentuknya dan hasilnya? Kita lihat dan kita coba bersama-sama. Lihat. Oke Sobat Project, kali ini kita membuatnya memakai pola dengan ukuran seperti berikut. Langsung saja kita aplikasikan ke seng. Ya, ini bisa dibeli di toko bangunan. Biasanya per lembar atau per meter. Nah, kita langsung saja kita potong. Pas. Oke guys, kali ini kita akan mengelem bagian dari sambungan dari kapal ini dengan menggunakan ini namanya timah batangan, bisa dibeli di toko bangunan. Oke guys, ini dia jadinya setelah kita tadi mengelim bagian ini dengan timah batangan. Selanjutnya kita akan membuat atapnya. Oke guys, jadi kita tambahkan untuk benderanya dan pemberat agar dia tenggelam bagian bawah. Nah, ini kira-kira seperti ini. Langsung saja kita potong. Jadi guys, langsung aja kita potong. Oke. Selingan ya. Aku ning kene ya. Kan ya. Trut.
pas mlebu ning bolongan ya. Tapi kenapa? Nah, ngono kok Mas. Siji. Ini sing siji. Satu, 2, 3. Wih. Gak bela. Pertempuran. Lenare enggak delok-delok.
Mati mana? Oke, siap ya. Oke. Kelihatan. Oke. Aku tak ngitung ini. Ada. Oke, kita hitung lagi. Oke, kita hitung lagi. Stop ya, guys. Kita hitung bersama-sama. 1, 2, 3. Oke, pemirsa, sobat project, bukan rekayasa, tetapi walaupun sama dua, tetapi punya kita lebih jago. Lihat, ini hidup semua. Ini juga hidup dengan 2 kabin dan 4 knalpot. Sama itu, ini 1, 2 dan 4 knalpot. Tetapi kita lebih menang. Yeay.